Incwadi kaHagayi isahluko sesi-2 iyafundeka. Ngenyanga yesi-7 ngosuku lwama-20 enyangeni leyo, kwafika ilizwi likaYehova kuHagayi umprofeti lisithi, "Khawuthethe kuZerubhabheli unyana kaShelatiyeli ibamba lakwaYuda nakuYoshuwa unyana kaYotsadaki umbingileli omkhulu nakumasalela abantu, uthi, Ngubani na kuni apha oseleyo awayibonayo le ndlu isesebuqaqawulini bayo bokuqala? Niyabona yintoni na ke ngoku? Ayinjengento engento na emehlweni enu? Noko ke ngoku yomelela Zerubhabheli, utsho uYehova, womelele Yoshuwa nyana kaYotsadaki umbingileli omkhulu, nomelele nonke bantu belizwe, utsho uYehova. Nisebenze ngokuba ndinani, utsho uYehova wemikhosi. Ilizwi elo ndanqophisana nani ngalo ekuphumeni kwenu eYiphutha ndisaligcinile, nomona wam umi phakathi kwenu. Musani ukoyika. Ngokuba uYehova wemikhosi utsho, kusaya kuba kanye mzuzwana ke ndinyimikise izulu, nehlabathi, nolwandle, nomhlaba owomileyo, ndizinyimikise zonke iintlanga, zifike izinto eziyinqwenelekayo zeentlanga zonke, ndiyizalise le ndlu ngobuqaqawuli, utsho uYehova wemikhosi. Isilivere yeyam, negolide yeyam, utsho uYehova wemikhosi. Baya kuba bukhulu ubuqaqawuli bamva bale ndlu ngaphezulu kobokuqala, utsho uYehova wemikhosi. Kuyo ke le ndawo ndiyakunika uxolo, utsho uYehova wemikhosi. Ngosuku lwama-24 enyangeni yesi-9 ngonyaka wesi-2 kaDariyo, kwafika ilizwi likaYehova kuHagayi umprofeti lisithi, utsho uYehova wemikhosi ukuthi, khawubuze umyalelo kubabingeleli, uthi, yabonani, umntu uphethe inyama engcwele ngesondo lengubo yakhe, afike ngesondo lakhe esonkeni, nasentweni ephekiweyo, nasewayinini, naseolini, nasentweni nokuba yeyiphi na edliwayo, yongcwaliseka na? Baphendula ababingeleli bathi, hayi. Wathi ke uHagayi, ukuba uthe wafika oyinqambi ngenxa yomfu, kwezo zinto zonke zoba ziingqambi na? Baphendula ababingeleli bathi, zoba ziingqambi. Waphendula uHagayi wathi, kunjalo ke aba bantu, lunjalo olu hlanga ebusweni bam, utsho uYehova, unjalo ke wonke umsebenzi wezandla zabo, nento abayisondezayo khona apha iyinqambi. Ke kaloku khawuqale nithabathele kule mini nibhekise umva, kungekabekwa litye lityeni, etempileni kaYehova. Nithabathele kwelo xesha xa umntu ebefike esitheni esimilinganiso 20 asuke afumane libe linye 10, xa ebefike emkhumbini wokukhongozela iwayini eze kukha imilinganiso 50 asuke afumane 20. Ndanibetha ngembabala nangexeshomba nangesichotho kuyo yonke imisebenzi yezandla zenu, noko ke akubangakho namnye kuni obuyela kum, utsho uYehova. Khaniqale nithabathele kule mini nibhekise umva, nithabathele kusuku oluma-24 lwenyanga yesi-9, kususela kuloo mini yasekwa itempile kaYehova. Qalani ke, isekho na imbewu eqongeni? Hayi, akuxakathanga nto kude kwesa emdiliyeni, nomkhiwane, nomrhanathi, nomnquma. Ndithabathela kule mini ndiya kusikelela. Kwafika ilizwi likaYehova ngokwesibini kuHagayi ngosuku lwama-24 enyangeni leyo lisithi, thetha kuZerubhabheli ibamba lakwaYuda uthi, ndiya kulinyimikisa izulu nehlabathi, ndiyibhukuqe itroni yezikumkani, ndikutshabalalise ukomelela kwezikumkani zeentlanga, ndizibhukuqe iinqwelo zokulwa namakhweli bazo.